それでは、スコジョに聞いてみようのコーナーです。質問をいただいておりますので、質問をしたいと思います。スネアドラムの左手、トラディショナルグリップの強化方法を知りたいので教えてください。Do you have any effective method to make it stronger snare drum traditional grip, left hand? Yes. はい。Let me show Pat here. So, very difficult. Very difficult. Much easier. Same. Right? Same muscles, same 同 fingers. じ筋肉で使えるので、マーチンググリップのが簡単ですね。So, there's no magic. うん You 本 have 当 to に practice. これは練習するしかなくて、魔法はないです。And I would suggest a lot of double stops. And make sure left hand is coming up same as right hand. まあ、ダブルステップの練習で、右手と同じように左手をこう返せるように練習してみましょ When I was junior high school, I used to play really wild with my left hand, very wild. And my instructor and 中学生の時にそういうふうにすごくワイルドに左手を振ってたらしいんですね。my instructor took my stick and went like this. And I went, huh? And he goes, now turn the wrist. So now I started turning the wrist. So now I was able to do better things with the wrist by turning the wrist more. So that helped me by understanding that the stick will bounce more if I keep that wrist turning. 手首を返すことによって、こうスティックをバウンドさせるという方法をそれで学ぶことができます。And there's no magic cure. It's practice. A lot of practice. はい。魔法はないのでしっかり練習をしてください。はい。Okay. Next question. Next question. フォルテシモなどの競争をする際に力が入りすぎて速いパッセージについていけない。速いパッセージをパワフルに演奏するためにのコントロール方法を知りたいということで、When I play strong sound, I can't play fast passage. I'm too much force. I want to know how to control for playing fast passage powerfully. Very difficult. とっても難しいことですね。When we play faster, 早く we 叩くときに we usually play lower. 通常低くしますよね。早くするときは。If you want to play high and powerful and fast, 早く力強く叩くというのは、many hours of practice. 相当練習を積まないといけません。Yes, it's a very strong thing to be able to play powerful and very loud and very high. Very, very difficult to do. これはやることがとても大変ですね。But the good thing is the drums today, the drum heads, very tight, makes it easier to play higher because they bounce more. ドラムのヘッドを少し硬くしてあげれば、バウンドが跳ね返りやすいので、高く演奏することができるようになるかもしれないですね。はい。Okay, thank you. The next question. はい。ドリル上、フロアフィールド上で、バッテリーが縦のラインに並んだ時のタイミングの取り方が非常に難しいのですが、どこをターゲットに何に意識すればいいでしょうか？On the floor, on the drill, it's very difficult to get timing when battery staging vertical line. Where to target? What should I pay consciousness on the floor? Yes, whenever, let's say you have snare line facing you like this. Snare, however many, right? They're facing you. So they can all play in time. Music comes to you,
same time. 横に並 When ぶ you ときは start to 同 go 時に to a file like そう this, 縦になる場合ですね。 now tempo is controlled by back snare drummer これは一番 behind. 後ろの人がテンポをコントロールするようにします。 We talked about that in the other clinic where sound travels forward, sound はい moves. So if I'm in a file, if I'm in the front of the file closest to the audience, I have to listen behind me to the last drummer or the drummers behind me to make sure that the sound comes to the front at the same time. はい、サウンドトラベルの話をしたと思いますが、前にいる人に、観客に対して音を正しく届けるために、プレイヤーの後ろの人に前の人が合わせるように気をつけましょ That's what makes the drills today, the visual today, very, very difficult for musicians because always changing, listening situation, not always the same with snare drummers, for example. They're always changing, going around, so have to adjust back, side, side, back, but always listen back as much as you can. う。近年のドリルでは様々に形が変わってバッテリーが動くことも多いので、常に、自分の後ろに人がいる場合は、その人の音を聞いて叩くようにしましょはい。う。Okay, thank you. The next question. バッテリーのアレンジをする上で心がけていることは何ですか？ For arrangement, what are you keeping in mind when you write the battery score music? Number one, always support the brass, always support the winds. You don't want to get in their way. 一番注意するのはブラスだったり管楽器のサポートに徹するということです。Melody, very important. メロディーはとても重要なことですね。But when it's time for a percussion break or for drum break, that's when you have to demonstrate difficulty. で、パーカッションブレイク、ドラムブレイクだったりがあると思うので、そこでパーカッションのテクニックを見せるようにします。And I always, when I write music, I think of snare voice as melody sometimes. I'm sorry? I sometimes think snare voice when I write as melody あ on ー snare. 時々スネアの演奏がメロディーのように聞こえるように書いたりすることもあります。Like a counter melody. カウンターメロディーとしてはい書いてあります。So, da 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 da. So counter melody, melody. So I always think other melody to help melody sometimes. メロディーをサポートする意味でもカウンターメロディーにして書いたりすることもあります。はいはい。Okay, thank you. The next question is the last question. 小編成の団体でショーをコーディネートするときなどで、バッテリーの効果的な活用方法で何かアイデアがあれば教えてくださいということで、Tell me an idea to coordinate the show for small groups. What is an effective way to use battery? Soft. If whole band is very small, maybe you have 2 or 3 snares, maybe 1 or 2 tenors, maybe 3, 4 bass drums. They can still be too loud. Drummers can be loud. 全体の人数が小編成の場合は、バッテリーも少ないんでしょうけれども、それでもバッテリーがすごく大きく聞こえることが多いです。I've heard some very small groups and they muffle their drums a lot. So they could still play big, but volume is much lower, so better balance with band. 私が見た団体の中で、楽器をマフルして、音量を小さく叩けるようにして、見た目はしっかり上げて叩いてるんですけど、それでバランスをとってうまくいってる団体を見たことがあります。Yeah, that's very important for whatever size band you have is to balance. So you hear the melody that you want to hear. Sometimes drums can get really loud, so
by muffling them, that helps. 重要なことはメロディーがしっかり聞こえることだったりするので、どのようなサイズの団体であれ、そのバランスをしっかり取ることが大事なので、パーカッション楽器をマフルするということは一つのアイデアかと思います。And I will say this, small groups, big groups, quality is quality. 小 Has さ to い be quality. 小さい団体だろうが大きい団体だろうが、クオリティはクオリティなので、クオリティ、高いクオリティ、良い品質のものを追求することが大事だと思っています。はい。どうもありがとうございまどうもした。ありがとうございました。Thank you so much.